Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Berjumpa lagi kita di dalam Brozul Channel, guys. Apa khabar anda, orang Indonesia, orang Malaysia, orang Brunei, orang Singapura, ataupun di seluruh dunia, ataupun di seluruh Asia Tenggara? Apa khabar anda semua? Okey, hari ini saya mahu mereaksyenkan satu lagi video daripada channel Trend Publica. Tajuk yang kita mahu reaksyenkan hari ini katanya adalah Profesor Jerman. Profesor Jerman, guys, mengatakan bahasa Indonesia segera mendunia. Dia sebenarnya ditanya soal bahasa Melayu. Sebenarnya dia ditanya soal bahasa Melayu, tetapi dia mengatakan di situ bahasa Indonesia lagi segera mendunia, guys. Apakah dan kenapa dia berkata begitu? Kenapa tiba-tiba profesor daripada Jerman ini mengatakan bahasa Indonesia ini akan segera mendunia daripada bahasa Melayu, guys? Tapi sebelum tu, anda boleh pergi ke channel Trend Publica, klik butang subscribe-nya dan klik butang lonceng tanda sokongan anda juga kepada channel Trend Publica, guys. Okey, guys, tanpa berlengah lagi dan tanpa basa-basi, nanti lama cerita nanti jadi basi, guys. Okey, jom mari kita sama-sama tonton direction bersama dengan Brozul Channel. Mari. Bahasa Indonesia akan bangkit di seluruh dunia. Akan bangkit, guys. Pandangan Profesor Art Graf dari Universitas Frankfurt, Jerman ini amat menarik. Seiring dengan perkembangan ekonomi Indonesia, bahasa Indonesia bukan hanya bangkit di dalam negeri, tapi juga akan bangkit di seluruh dunia. Bagaimana ya untuk membangunkan dan memastikan bahasa Melayu ini tetap kekal berada di tempatnya di peringkat Asia Tenggara maupun di peringkat Asia. Silakan, Prof. Sebenarnya bahasa Melayu dialek Indonesia tak ada masalah. Yang di universiti di Indonesia semua bidang diajarkan dalam bahasa Indonesia, bahasa Melayu. Termasuk farmasi, termasuk kejuruteraan, semuanya, kimia, semua. Tak ada pertanyaan. Tak ada dugaan bahwa itu tidak mungkin. Itu sudah belajar, sudah begitu lama. Dan ada sekitar 10,000 orang Malaysia, anggap paling banyak orang Melayu yang belajar di Indonesia. Karena di sana mereka boleh belajar tentang kejuruteraan, tentang sains dalam bahasa Melayu, bukan dalam bahasa Inggris. Bahasa Indonesia digunakan di Indonesia sebagai bahasa penyatu dan bahasa utama. Maka kedudukan bahasa di Indonesia tidak diragukan. Indonesia mengatasi masalah politiknya. Indonesia sedang dalam fase memperbaiki, meningkatkan ekonominya. Itu kepentingan strategi Presiden yang sekarang ini, mungkin juga yang akan datang. Jokowi, ya? Jadi dari segi itu Indonesia masuk dalam fase yang sangat membuat saya sangat positif, sangat optimis karena dalam persepsi saya itu Indonesia tanpa masalah politik yang besar, tanpa perang saudara di Indonesia bagian timur, dengan fokus utama pada ekonomi, pembangunan ekonomi, Indonesia akan terus bangkit. Dan dengan itu bahasa Indonesia di Indonesia akan terus bangkit, tidak hanya di Indonesia tetapi di seluruh dunia. Indonesia adalah anggota daripada G20, jadi dari segi politik, dari segi ekonomi penting sekali. Budaya menarik. Di Malaysia ini pengakuan daripada Profesor Jerman, guys, mengatakan Indonesia ni dia akan bahasa Indonesia ni akan terus bangkit. Tak hanya di Indonesia, malahan di seluruh dunia. Sebab itulah juga Indonesia adalah salah satu sebahagian daripada G20. Maka di situ daripada segi ekonomi, politiknya, budayanya sangat penting sekali. Luar biasa. Situasi sedikit berbeza karena komposisi masyarakat sedikit berbeza. Itu sesuatu yang wajar, bahwa itu selalu akan ada pertanyaan. Berapa besar, sebaiknya peranan bahasa Inggris, berapa besar sebaiknya peranan bahasa Melayu. Mungkin tidak akan ada satu titik tertentu di mana ada equilibrium. Tapi sebelum tu, guys, Profesor Jerman ni fasih, dia berbahasa Melayu. Memang sangat dahsyat lah. Dia berbahasa Melayu tu fasih dan lancar. Itu yang saya kagum dengan Profesor ni. Jadi mungkin kita akan melihat itu selalu akan berubah sedikit ke sana sini.
Okey guys, kita dah reaction tadi daripada channel Trend Publica, bagaimana katanya seorang profesor Jerman ni mengatakan Indonesia sedang dalam fasa meningkatkan ekonominya, iaitu kerja daripada Bapak Jokowi sekarang guys. Bagaimana Presiden Bapak Jokowi sekarang tengah berusaha dan bersungguh-sungguh untuk meningkatkan ekonominya, yang membuatkan dia sangat optimis lah dengan apa yang dilakukan oleh Bapak Jokowi. Dan kita tengok tanda adanya masalah politik Indonesia akan terus bangkit juga lepas ini. Dan di situ kita tahu Indonesia pasti akan terus maju dan akan terus maju. Kita dah nampak sekarang ni guys, bagaimana Indonesia dengan pembangunannya, dengan ekonominya bertambah maju guys. Sekarang ni saya macam terkejut . Saya baru-baru ini saya ada menukar wang untuk dihantar kepada ibu saya di Indonesia lah. Dulu kalau saya untuk membeli 1 juta rupiah tu hanya sekitar dalam RM290 hingga RM298 untuk 1 juta rupiah guys. Tapi terkejut guys saya. Baru ini untuk saya kirimkan untuk di hari raya, hari lebaran ni, saya terkejut guys. Untuk 1 juta rupiah, duit Malaysia RM315. Berapa puluh ringgit naik kat situ guys. Hampir-hampir RM20 naik. Memang sangat mendadak. Sebab itu saya kata ekonomi Indonesia sekarang ni sangat bagus dan dia sekarang sudah stabil . Dengan pertukaran wang pun sudah kita lihat bagaimana wang Malaysia sangat jatuh. Tapi saya harap selepas PRU 15 ini nanti ekonomi Malaysia akan pulih semula lah. Sebab sekarang ni ekonomi Malaysia agak turun naik sedikit kerana masalah-masalah politik dalaman lah. Itu kita harapkan apabila selepas PRU 15 nanti ekonomi Malaysia akan pulih. Tapi yang sangat mengejutkan saya apabila saya untuk menukarkan wang rupiah untuk hantar ke ibu saya di Indonesia guys, memang saya terkejut. RM315 guys untuk 1 juta rupiah. Memang sangat mahal memang sangat mahal kan. Itu terasa. Itu 1 juta rupiah. Bagaimana kalau kita menghantar 10 juta rupiah? Ya guys, memang saya tidak boleh nafikan apa yang dikatakan oleh profesor daripada Jerman ni. Memang Indonesia sekarang dengan politiknya, dengan dia punya bahasanya, tidak mustahil akan menjadi bahasa yang menjadi digunakan oleh seluruh dunia suatu hari nanti. Dan kita tahu Indonesia kan adalah sebahagian daripada G20 ataupun G20 maka daripada segi ekonominya, politiknya, budayanya memang sangat penting sekali. Wah, tahniah kepada warga Indonesia dan rakyat Indonesia. Okey guys, sampai di sini saja untuk reaction sekali ini. Semoga manfaat untuk kami di Malaysia dan untuk anda di Indonesia juga. Jangan berhenti menyokong Brozo Channel. Tanpa sokongan anda tiadalah Brozo Channel di dalam YouTube ini. Bagi anda yang suka dengan cara saya reaction, anda boleh klik butang subscribe dan klik butang lonceng, tanda sokongan anda kepada saya. Saya minta maaf kiranya ada tersilap kata dan tersilap cakap sepanjang saya melakukan reaction untuk anda semua. Assalamualaikum. Bye-bye.